Ciao ragazzi benvenuti in questo nuovo video Oggi andremo prima a giocare del letto dal titolo Prima di tutto due delle sciadice mi piace Così misurere il mio trucco da fame Se vuole vedere Ok andiamo a creare la nuova maniera con il giove del letto Fra 3, 2, 1 Raga si sta creando i server Ma si vabbè serve La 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 Cosa come si chiama La vanilla Allora vediamo Speriamo che esplodiamo in qualche parte Buona Ma in qualche parte schivosa Questo filo rosso Poi c'è una pallina Se si vede Poi c'è questo Il mio braccialetto Se si vede Su un braccialetto Forse è proprio di domani E va fa E va bene 3, 2, 1 3, 2, 1 Porco 2 Raga Ma perc***a Alcuni si sono pensato che io vado i creati Spacco l'alberi E faccio tutto No io invece sto scavando l'alberi Però è davvero E ci sarà un'anno e mezzo Sono in qualche C'è in qualche minuto Il telefono con te 41 Perfetto Io il video Lo due Ha pubblicato Sotto Che mi è andato a male Il tempo che sono Iniziato Sono morto C'è è come se inizi e muori Questo è bello Se tu inizi Raga poi se il video finisce Andiamo a casa Niente Un video così Però dovete scrivere sotto i commenti Tipo Se scrivete tipo Se il video Se Tipo Se tu Se trovi un'arma rara Il video finisce Tipo su fornet Qualcuno che volete Io per ora Direi di fare Se il video finisce Se mi scrive Se il video finisce E incomincia Se il video inizia Finisce Per niente Dovevo iniziare il video E lo finisco in due secondi Per dire che devo fare solo Bene a tutti ragazzi Benvenuti in questo video E Se finisce il video Raga Aspettate che Scavo tutto L'alberi Qua Apri un paio di alberi Ma che vuoi A spaccare tutto Porco due Porco biglietto No ma sto Regi Mi strago Oddio No Bocchiamo subito Non so se Non ce la fa Se taglio Non me la fa tagliare Perché Mi va tagliare tutti i video Oddio Oddio Ragazzi La mia faccia Quando tipo Gioca a minecraft Però C'è Mi sto zitto zitto Questa è la mia faccia Faccio vedere Cioè Faccio così Proprio Zitto zitto Non mi metto Nel divano Sono nella mia Seconda Postazione Di gaming Che ve la faccio vedere La mia Postazione Di gaming Guardate Ma niente Guardate Mi sta a fare I video A volte Secondi Raga Ho appena fatto Lo stornuto Quindi Il segno Di colonna Virus L'ho dato Nell'inizio Freddo Particamente Ok Mi sa che Gioca vanno bene Ste cose Ma perché La notte Non arriva mai Bo Ma c'è ciclo Della notte Che battuta Che battuta Che c'è mannoia Che c'è mannoia Andare Fare una caviera Nel casco Quella Poi la faccio Dei tempi Di mia nonna Così va bene Poi Parte di scherzi Qualc'è c'è mannoia Semi Ne ore 50 Semi Sono rari Semi Di cavallo Ma perché Non me li butta Te butta Ste semi Perché Ce ne sono Mila Io non ci so Perché Mi devi buttare Ste semi E mi disolare Di villaggio Comunque raga Non direi Di prima di video Perché Dero Troppo poco Stavanti Fa una cosa Da davanti Vedete Di mio dito Sempre Non è che Posso fare Prendo il dito Faccio così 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 E così Lo divento Un sentito Lo faccio Così Posso coprire Tutto Questo Poi se si rompe La fotocamera Non ci posso Fare niente Ok Raga Non voglio fare Come il mio amico In canzone Quando Tipo Facevo i video Facevo sempre così E Si facevano Faccio Di Merda È Buono Se la notte Se la notte Non arriva Ma se Dio Facciamo delle stecche Per i dendi Che l'ha freddato Perché c'è freddo C'è freddo Allora Poi mettiamo Questo qua Poi mettiamo Questo qua E poi Me li metto Tutti là Nel posto Che più bello Della mia vita Oh La notte Arriverà Tra poche Si è proprio qua Non vuole fare Copyright C'è l'albero Più grande Di una cosa Bella Ma non voglio dire Allora Noi Come la notte Arriva Ci mettiamo Dentro un buco E aspettiamo Su cantiamo Le canzoni E forse La notte Sparisce Diventa giorno Così Mi pareva Una strega Ma Malefatta Malefatta Ma Seriamente In tutto Sto Cosa Non c'è un villaggio Del cappio Con dei villager Che ventano Ti fregono I soldi La Vai Facciucci La terra Che bello Madonna Santa Dove Mettete Un Che fa Wow Un Desletter La Wow Un Desletter Perché Non lo posso Mettere Perché Perché Non lo so Fanno Ancora E' Buono Che Non ci Vede Niente Due secondi Raga Cantiamo Una canzone Aspettate Due secondi Prima Cantiamo Ma il giorno Arriverà Papà Papà Ehi Raga Mi sa che la Canzone Non è piaciuta Perché Di un nuovo giorno Non è piaciuta Ma la pioggia se ne andrà Andrà Tinimini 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 Ah Ehi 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 Ok raga Vedete Che le mie canzone Li piacciono Addio Oh Ma io sto a far parkour Per arrivare A quella montagna Del capio Oh Madonna Io scalo L'acqua Voglio vedere che c'è Voglio vedere che in tutto questo tempo C'è un villaggio Qua sopra Siamo Siamo seri Ma è veramente grande Non lo so Tutto Ma di Zombo Tutto L'ho Anche La madre Che Che Morda Che Madri Mi sono Già Visto Comunque Perché Alcuni Diranno Quelli Nei Commenti Che Zono Operista Ma Veramente Qua c'è Un villaggio Sopra Staccata Cosa Vecchia Ma What Fai Che Ma Che Bello Apriamo il tuo cuore Tra poco Se mi muto Dal Cielo Spacchiamo Tutto Ma Perché C'è un recinto C'è un recinto Senza Niente Ma se Ci mettiamo I villager C'ho Lama Noi amo Ma che bello Andiamo a fare Sta Craffint Che ancora Non l'ho Fatta Tiè Graffint Fai il grano Che non l'abbiamo Ti ho detto Fai grano Dove è il grano Ecco il pane Ah no Il pane Non è il grano Ora che è il grano duro Scusate Che battute faccio Poteva essere il grano duro Se il grano mollo Mi butto Non mi butto Mi butto Non mi butto Mi butto Vabbè Bella Tra poco Non aveva distruggo Tutta Quindi Grazie Del letto Sì Però non è che mi devo fare Però Quello Del letto Non mi butto Se ci sono altri colori Se non mi do Per forza Premire arancioni Rosso Non mi va bene Anche sopra Il mio colore Bello Gli scatti Perché Vabbè Belli Gli scatti Che fa Vediamo cosa c'è qua Grazie Gentili Gentilissimi Perché Tirito l'erba Non lo voglio sapere Grazie Del letto Se mi facete passare Come non lo so Bello Cadere Dai Che è sto Ah è un gatto Noi vi diremo Un patto Un gatto patto Un gatto Un gatto Un pazzo Sto a dire cose male Anzi Speriamo Cioè Speriamo Che no Non posso Sto villaggio È la più brutta Villaggio Se mi metto Questa schiena Ci assomigliamo Non dire Che siamo Gli stessi Cioè guardate Siamo gli stessi Marito e moglie Schifo Ma che venti Non mi vedi niente Vedi che ho fatto Basso basso Io Non interessa se si vede Il mio dito Mangiamo Che schifo Prepari Nasi Nasi Un video Tipo Fieric Tipo Non so Qualche Youtuber Non mi arrabbio E se lo vedo Devo lasciarlo Un commento Tipo Sua madre Non lo so Grazie del grano Duro Anche il grano Non lo so Non lo so Contento Allo stesso Raga Rompiamo questo Rompiamo l'altro Rompiamo tutto Rompiamo Sì vai Tutto Ora andiamo a dormire Sei troppo distanta da letto Non si sa Cioè Allora Mi metto qua Mi butto Intanto sono Molto In cima Perché hai fatto i brillantini Gatto Non scappar Che ti do un pesce in faccia Ah grazie I meloni Grazie i meloni Grazie questo Grazie tu Ah c'è raga Un villaggio buono Buono raga Buonissimo Ma dico Ancora buonissimo Buonissima Buonissimo Non raga basta Che voglio dire la parola Ma non la dico Sempre una parolaccia Perché le parolacce Lo dicono solo Iiii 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 E avete capito Proprio tutto Iiii Iiii Madonna Mi rompo tutto Non te lo fanno tutto Loro Non c'è niente Comunque ragazzi Il video si finisce qua Se volete vedere Altri video Dove Malattratto i villager Me lo dite Li sfrutto Anzi Lasciate un mi piace Mi piace Mia sorella Mi trucca da femmina Se volete Che un villager Si butta dalla terra Solo prendo Lo butto io Comunque ragazzi Il video si piace qua Lasciate un mi piace Se vi è piaciuto il video E se volete un pezzo Dimelo Il melone Lo dite Lo portate A domicilio Comunque ragazzi A parte di scherzare Io non mi scuola Lasciate un mi piace Se vi è piaciuto Se vi è piaciuto Se volete vedere Altri contenuti Più belli Più mucche Più E comunque ragazzi Ci vediamo Al prossimo video Ciao Ciao